Tikilang juna hawarara tu makar I akemang tikilang juna longta Assam Gramin Vikas Bank kedo kenang sotpu aputhak RDGP Ponsi tikilang jun hawaralong kedo cherok torat lapen thegre muchada bang phadum chingrum si RD do jot pen mai ke pado pon Kidamdang phaikuni ni phai narkebar ni tikilang jun higher secondary school ahemalong tikilang juna hawaralong cherok torat lapen sarkari gambura ronga sar lapen Thegri muchot man pengki do tum chingrum si tikilang juna longta puthot Assam Gramin Vikas Bank akanang sot palam thea puthak chingki tethan pon Bangso mai long tikilang juna hawar longta Assam Gramin Vikas Bank akanang sot pu hawara ratum akar I akemang alam the aputhak RD do jot pen chingki tethan pate ponsi saige claim kidam kepang chengji aphan pura isia committee chiseng pon denlo Bangso committee amen lake greater tikilang jun development committee pusi irpon lo Bangso Committee ke cari ponja Phanpura, Chedon Sarpen, Mai Phapu, Mohan Singh Teron, Kongchun Bangarpu, Raju Ronghang, Dihin Rembangarpu, Doni Tok Vietuma Phan, Pendang Lok Bangso Committee Long, Kipapling Lim An, a committee Chiseng Pontang Lo. Bangso Committee Pena Joksi de Kelangjuna Hawarlong, Assam Gramin Vikas Bank ke Banja Phan, Kem Dam Ponpu. Lo, mane pini, tum de Kelangjun Kari. Sateng beslam si ini kadang kopi itu dak tekalang guna rat mate rong sar bogang berat pen cehang si itu mit cingwai pun padulo nasi ani geong pen itu kadang Thomas Council Chairman alang li na pingkara teng alang li Pingkat pen itu dak tekelang junong tome beng dunai ku alang ni stipen itu singwai pono sila singwai teng pen budhot pin ka chetong sar wan dami alang tuan ni ara ming hang pen alang tusa ni rong lo Tikilang juna long bangso Banki Wanji Polong Karbiang Long Autonomous Council Chairman Raju Tisu Kachirabdun Lapen Bidi Sore ke pidona puthak setame kachuro lamthe chepaklang po Ini jasemet pet nilitum tikilang jun habar long kachingrum nangkok athikil lahen lo Assam Gramin Vikas Bank labangso abeng ke Wanji pha ilitum kaching honnai man ke donai council KCC chairman akai Raju Tisu sir alangli Nilitum fan initiative and law labangso tikilang jun hawarta bangka prek hawara sunta taxi paching thur nang pu na ke matha nilitum fan do jok se alang le lang ping khada ting penitum pini committee form lo lapen labangso committee tum si ke cheng pejut antami claim dampo lapen labangso kenang jason antami nitum committee bensi e dorpon po lapen keli claim nang ji ke dam ning sai antami ke thege ding tum pen Arjusi claim pichun popusi pini labangso social media long tikilang jun ek tikilang jun committee hoy labangso Assam Gramin Vikas Bank ke banji committee hoy pen ngai tum fan labangso chatai pen ang pachini lapen chuning rila an si kardom Dok muka pen Samsung ingti Karbiang Long Life